Talofa lava, o au Vane Toloa, ma lo outou faalogologo mai nei i le alaleo 540 2AP Mulinuu. Le vaialea kukuagi. Talofa Samoa, o soo falemoe lenei, mau mai pea le gila o laulaau i lau leitio faafogafoga i le 2AP. Talofa lava, o au Vane Toloa, ma lo outou faafofoga mai nei i le siufofoga o Samoa, le 2AP, le 540 i nei Mulinuu. Se vaku au. Se vaku au faamolemole. Se mau. Brother, onosai lou loto ma lou agaga. Gila i le 540, stilo ma le fasimoli ae gofo atu e faakoakoa tatou ulo, brother. O le mea lea lenga seki i 2AP faaolo, ua e maua ai pese tuai e isi aufaipese ia ua leva. E pei la o lea, faafofoga la oe, le puni a lavaa. Penina o Tiafau. Ae faafefea fale faatu e nari. Maatulua. Siaki Lapana. Tapu o Tota Drill. Le 2AP Male, Faifaiaso Serenaders. Asuao Felice Mikaele. Le Matagi mai Sasae. Le fufui faatasi o Fetulipa. Tiamaa. Heavy Tama. Rosa Paepae. E vaivai le matagofie pe ana fai ae tumau. E le aafia i ni faigata ae fiafia e faavavau. Le Rosa A i le fatu o le taulaga. Ma le tele o nisi o aufaipese ua le masino i luga o le siufofoga o le atunuu le 2AP. I lenei foi taeao ia ma lenei aso fou ia ou te fiafia e ofo ma faatalofa atu ai i le tatou atunuu ia i lenei foi aso fou, se aso e faapena ona faaopoopo i le soifua ma le ola i lo tatou atunuu ia aemaise ai foi ia o so matou ola vaivai ia e faapena ona tautua ai ia i le mamalu faafofoga mai o lo tatou atunuu ia e fiafia ai e faatalofa ma ofo atu ai ia i taitai o le tatou atunuu, taitai o le tatou Malo, taitai o ekalesia, ia aemaise foi taitai ia po o alii foi ma faipule o afioaga, ia aua lava le latou foi pitolaau, taitai o aiga, ia aemaise ai ia o le paia maualuga o Samoa ua mafai ona maleifua mai fanuga lelei o lenei taeao fou. Ia faatalofa atu ai ia Samoa i ona aoaotetele, ia i tupu ma tamalii, faleupolu ma failauga, faletua ma tausi, ia aemaise ai tupulaga talavou ma le fanau iti, ia aemaise o le malosi o le nuu. Ioe, o se taeao fou, ia, a o se aso fou lenei aso ma lenei taeao e faapena ona taitoluaina ma le mamalu o le atunuu, ia le tatou polokalame foi o le Talofa Samoa, le auaunaga masani a Laualaleo, le siufofoga o Samoa le 2AP, faapena ona taitoluaina ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao le aso Faraile, le aso le aso 8 lenei o lenei masina lona 8 le masina o Aokuso 2025. Faamalo le folau, faamalo foi i lo tatou atunuu i lenei taeao aua ou te talitonu sa taooto ia ma momoe i le po anapo ia lo tatou atunuu ia sa taumate foi le ete. Ia, pe tatou te aulia mai lenei aso fou. Ia, e faafetai aao agalelei, ia, ma aao alofa o le Atua sa faapena ona taitoluaina mai tatou le po anapo, ia, lea ua taitai filemu mai ai so outou soifua manuia, ia, o le matou ola vaivai i lenei taeao fou, ma le ifua mai ai fanuga lelei taeao manuia i lo tatou atunuu. Ia, lea ua uma ona momoli le faapolo ma le faasagi, ia, toto foi le niu i le tuaoi ma le atunuu, ia, aemaise o le tatou Atua, ia, e faapena e ala i le tatou tapuaiga i lenei taeao pei ona saunia ma tapenaina. Ia, e lana auauna le susuga i le faafeagaiga, ia, po o le susuga foi i le fesoasoani mai le Ekalesia Katoliko o le afioaga o Falefale Matagaluega Finagalo Paia o Iesu, ia, le susuga i le fesoasoani ia Konelio Mapsua, ia, pei ona ia laugaina ai foi le upu folafola o le Atua mo le mo i tatou, to matauina ai foi le folauga a le tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le taeao, ia, aemaise ai foi o lenei foi aso, ia, i le tatou tufi taufao ai i le upu folafola o le Atua, ia faapena ona manuia ai foi, ia, le tatou itu faaleagaga, ia, aua foi si o tatou manuia, ia, ma si o tatou nofoaga, ia, e ala i le tamaliiaga, ia, o le afioaga o le Atua i le lagi. Ia, mea le faatalofa ma fiafia e faafeiloai atu ai i le paia maualuga, ia, i le tatou atunuu. Ioe, ia, faapena foi ona maimoa ma faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao, faatalofa atu. Ia, i lenei vaega o le taeao. Ia, tala foi le tatou laina telefoni, ia, 21422, numera fai foi ona valaau mai ai le tatou atunuu e momoli nisi o alofaaga i lenei taeao, ia, ae le i faagasoloa le tatou polokalame, ia, e le gata i aiga i Samoa nei, ia, aemaise foi, ia, o nai o tatou aiga ma paaga o lo o maimoa mai i atunuu e mamao, aua ou te talitonu, ia, e pei lava o talosaga lea tatou te feiloai ai, ia, o le latou foi tatalo, ia, ma le latou foi augani i le Atua ma le asamo i le Atua, ia, o lo o faapena foi ona susue ai lava le faamalama, ia, ma alofa mai foi, ia, i lo tatou atunuu, aemaise foi aiga i Samoa nei. Lea la, ia, o lo o tatala atu ai le tatou laina telefoni, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, e mafai foi ona valaau mai, ia, momoli alofaaga, ia, aemaise foi, ia, o a latou faatalofa ma faamanuiaga i lenei aso, numera 21422, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia, nisi foi o le mamalu o le atunuu lena ua maimoa mai, ia, i luga o le tatou Facebook page, ia, aemaise foi o le tatou Facebook Live, ia, taeao manuia, ia, taeao totoa i lenei vaega o le taeao, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatua ia, o le o taeao aso taitasi, ia, e faapena ona faagasolo foi le tatou polokalame lenei o le Talofa Samoa. Ia, faapena ai ona tatou faatalofa i le tatou atunuu, ia, aemaise foi polokalame faagasolo i lenei taeao. Manatua o le toe 15 minute le itula e 7, ia, faafofoga le tatou atunuu, ia, i se tala lata mai i le Ofisa o le Vaai Tau, fua ai foi tiute ma galuega a le atunuu. Ta le 7, o tatou talo fou i lona uluai faasalalauina afa le 7, ia o pese 10 faatulagaina, ia a lauala lea o le 2AP, ia po o le 2AP's Top 10, ta le 8, ia o tatou tala fou i lona toe faasalalauina. Ioe, afa le 8 faamanuiaga o soifua ma aso fanau, ia aemaise ai o faatalanoaga, ia ma nisi o tatou paaga, ma nisi foi o faleoloa, ia ua fai paaga ma le tatou atunuu. I ai le tatou valaau talofa. Ia, taeao manuia. Taeao manuia lau susuga. Le alafai mai faguga i lenei aso fou. Faafofoga i aso o le ola i luga o ni fogaeleele le tumau. Ia, faatalofa atu loa i lau susuga o lo o feagai ma tiute i lenei taeao. Ia, faafetai. Ia, tatou paga masani e i ai mai ma faaloga ia ma nai toeaiina o Su'a. Ia ma nai loma matua matua na o le tatou polokalame i aso uma lava. Ia, aemaise le mamalu o lo outou ofisa. Faafetai. Ia, aemaise ia Samoa atoa, tama matutua ma tina matutua. Mo po i faafeagaiga o lo o tatalo i le ao ma le po aua se manuia o le tatou atunuu. Ia, aemaise ia le alo atu foi i le palota ina ia toafilemu ma se agaga o le Alii ina ia mafai ai ona tatou faia se palota filemu. Ia. Ia, nai alofaaga na e molimoli atu nei foi i tama matutua o si o matou nuu nei i Paia, aemaise o nofo i faafeagaia, faafeagaiga. Ia, aemaise ia fanau foi o lenei vaitau ua pepesi le faamai. Ioe. Ia, e faapena le pomatau ma aumai foi ia fautuaga i luga o le ea ina ia mafai ona maua foi e lenei tatou atunuu se filemu i lenei foi faamai e vave ona tea ese ma tatou. Ia, faamanuia lenei aso i lau tiute. Faafetai. O se taimi o le a e leai foi ma tiute tuua le galuega, ia foi atu le aiga, ia i ai pea le agaga o le Alii i lau susuga. Tai, tai lava Nonu. Nai alofaaga na e avatu nei i si o matou nuu nei i Paia, ia manuia lava le galuega i lenei aso. Ia, faafetai. Mo le avanoa. Ia, faafetai, faafetai mo lou sao taua, aemaise foi o faamanuiaga, ia, mo le tatou atunuu, ia, aemaise foi o le alo atu, ia, i lenei foi aso i tiute ma galuega. Manuia foi tapuaiga mau i lenei aso i lau susuga foi po o foi o le tama. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Soifua. Manuia soifua. Ia. Ia, o le tatou paaga lena mai le afioaga i Paia i ina i le motu i Salafai, ia le tama ia Nonu, ia i lenei foi vaega o le taeao. Ia, o le tama matua la le ia Nonu, ese mai le isi foi o tatou Nonu le i ai. Le, ia e faapena foi tele ona valaau mai nisi o taimi, ia, i nei Upolu. Ioe, ia pei ona moni ai au i le saunoaga a le tama ia Nonu, ia ma le tatou paaga lea. Ia, o le faatalofa masani lava ia i lo tatou atunuu pei ona ou taua i le taimi ua sola. Ia, pei o le taua lea o le tatou polokalame lenei, momoli ai foi alofaaga, ia, aemaise ai foi, ia, o le faamanuiaga, ia, o tiute ma galuega o le a feagai ai ma lo tatou atunuu. Ia, ia, aemaise ai foi, manaia foi ia o le tuualalo, ia, ma le faamanatu, ia, a le tama lenei po o le tootoo lenei. Ia, a o tatou i ai foi i le faitau o aso mo le faiga filifiliga o le atunuu, ia maua pea le fifilemu ma le nofo fealofani o le tatou atunuu. Ia, aemaise foi o lana tuualalo, ia, ma le fautuaga foi mo le fanau, ia, a o pepesi ai foi le faamai i lo tatou atunuu, le fiva o Ponaili po o le dengue fever. Ia, faapena ona silasila ai i le itu lena. E fiafia e faatalofa ia ia Lialiai. Aso alofa faapea mai, good morning, taeao manuia lau susuga mo le tiute, ia faatalofa atu ia i lenei vaega o le taeao, ia Niava Matautu faapea mai, taeao manuia, tatou faafetai le alofa ma le agalelei ma le faamaoni o le tatou Alii. Ua tatou taunuu manuia mai le faaiuga o lenei vaiaso, a o tumau mai pea lona alofa ia ia i tatou o lana fanau. Alofaaga ia mai Manuera i Niu Sila. Faamanuia atu le aso sa o tamā ia i tamā uma o Samoa. Ioe, lea ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o le aso Faraile foi ia, ia, ua amata foi ona talanoaina le aso faapitoa le ma le aso faamamalu a nai o tatou tamā, tamā uma lava i Samoa, ia, aemaise foi o le lalolagi atoa. Ia, i lenei foi vaega o le taeao. Se le tatou tala o le tau, ia, faapena ona saunia ma tapenaina e le Ofisa o le Vaai Tau. Ia, i lenei foi vaega o le taeao, a foi le silafia ai e le tatou atunuu, ia, o a foi aga o le tau i lenei aso, fua ai foi tiute ma galuega. Usi mai le faafofogaaga le atunuu i tala o le tau pei ona saunia ma tapenaina e le Ofisa o le Vaai Tau. Tala o le tau mo vaega uma o Samoa, faamauina le Ofisa o le Vaai Tau le itula e 4:30 o le taeao nei, Aso Faraile, 8 Aokuso 2025, uiga o le tau. O se vaega o peau māmā o lo o ufitia ai pea Samoa ma e aafia ai le atunuu i timuga, faapea nei uila ma faititili i nisi o taimi. Mo Upolu, vaega Matumatui i Sisifo, Falefa Apia Manono faapea Sae Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu ma Lefaga, mo le aso, e toulu vavasolo ai timu, e feoloolo le mamafa ae pupuu, ma e ono i ai nei uila ma faititili. A tala o le tau mo Savaii, Sae Matui Sae Salelologa Saleaula, Matui Sisifo, Avao Asau Falealupo, Saute, Palauli Lata ma Neiafu, mo le aso. E toulu vavasolo ai timu, e feoloolo le mamafa ae pupuu, ma e ono i ai nei uila ma faititili. Tala o le tau mo gataifale uma o Samoa, faamauina i le itula e 4:30 i le taeao nei, Aso Faraile aso 8 lea o Aokuso 2025 seia aulia le vaeluaga o le po o le Aso Faraile. Uiga o le tau, o se vaega o peau māmā o le ea o lo o aafia ai pea ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami, o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o Samoa. Gataifale ma ogasami i Matu. Mo le aso e agi le vai toelau, savili mai Matu i Sasae, 5 i le 15 kilomita i le itula, o galu mauma e 2.5 i le 3 mita le maualuluga. Gataifale ma ogasami mo le aso, gataifale ma ogasami i Saute. Mo le aso, e agi le mataupolu, savili mai Sasae, 5 i le 15 kilomita i le itula, o galu mauma e 2.5 i le 3.5 mita le maualuga. Tulaga i le tala o le tai o le taimi nei, o lo o sua tutui le tai e le fuafuaga o le toe 2 minute le itula e 12 i le aoauli o le aso, o le a pe eleele ai le tai, ona toe sua tutui lea o le tai le afiafi i le toe 13 minute le itula e 6 i le afiafi. Ona pe eleele lea o le tai ia i le po ananei i le toe 5 minute i le itula e 12 i le po ananei. Morning District forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Friday, 8th of August 2025. Situation: a trough of low pressure still lies within the vicinity of Samoa. Associate rain and a few thunderstorms affecting the group at times. An update for Upolu for today: north, northwest, Falefa Apia Manono, east, southeast, Aleipata, Safata, Siumu, and Lefaga. For today, isolated showers with brief moderate falls and a few thunderstorms likely. An update for Savai'i East, Northeast, Salelologa, Saleaula, Northwest, Avaoa, South Falealupo, South, Palauli, Lata, and Neiafu. For today, isolated showers with brief moderate falls and a few thunderstorms likely. Marine forecast update. Morning marine forecast for Samoa issued at Friday 5:30 a.m., 8th of August 2025, valid until midnight. Friday, situation: a trough of low pressure affecting Samoa's marine waters. Marine advisory remain in force for all marine waters of Samoa. Northern marine and coastal waters for today, northeasterly winds 5 to 15 kilometer per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Southern marine coastal waters for today, easterly wind 5 to 15 kilometer per hour, waves of swells and 2.5 to 3.5 meters. An update for today's tide for Apia. We are now in high tide. Low tide will be 2 more minutes to 12 afternoon, and a high tide in evening time 13 more minutes to 6, and low tide 5 more minutes to 12 midnight tonight. Ia, o lena ona pei ona faafofoga mai le tatou atunuu i tatou tala o le tau pei ona saunia ma tapenaina ia tuufaatasia ma tuuina mai ia e le Ofisa o le Vaaitau ia i Penisula e Mulinuu nei, ia aua foi le silafia ai e le tatou atunuu o le tatou tala o le tau. Nisi o le mamalu o le atunuu lea ua mafuta mai foi i lenei vaega o le taeao, ia ma auina mai foi nisi o latou alofaaga, ia le susuga ia Iosefo Siumaaana Paulo Kalolo, ia faapea mai talofa, malo le soifua, ia le mamalu o Samoa from Ba Thon, Vietnam. God bless. Okay. Ia, o nai Vietnam lea e mafuta mai ai ia le susuga ia Iosefo a Kalolo, ia i lenei foi vaega o le taeao, ia na e moli mai o latou alofaaga, ia i lo tatou atunuu, ia aemaise foi o le paia maualuga o Samoa mafai ona faafofoga mai i lenei vaega o le taeao. E le faafiafiaga lenei mai le susuga ia Fanana Jerome Gray ia maea faafofoga lea o le tatou atunuu ia tatou tala o le tau pei ona saunia ma tapenaina amina tatou tala fou tatou tala fou mai Vaifanua saunia ma tapenaina e le vaega o tala fou ala lea o le siufofoga o Samoa le 2AP. Fanana Jerome Gray ma le pese We Are Samoa. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts are pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust indeed. Samoa, e pele oe i si ou fatu. O le ae se mea e ao ona fai e tau tuai mo e. O Sasae ma Sisifo e tasi, o le viiga lea i le lagi. Aiga manu taitasi, tu mai lo aao tapepese fatasi. Uso Samoa, whanau mai le la. Uso Samoa, manu manu i le upenga. A o inu ese, Samoa mo oe, Samoa o le Atua. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust in thee. We are Samoa, and God we trust in thee. Samoa, Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. O le a le toe tau malaga solo le mamalu o le atunuu a o lumanai le faiga palota e faatino a latou palota i itumalo o lo o palota ai, ina ua mafai ona faatino lau palota i so o se pusa palota faapitoa i itumalo o lo o e alaala ai. O le aso 14 o le masina lenei, o le a tuuina mai ai le faasalalauga aloaia a le Ofisa o Faiga Palota e faailoa ai i le mamalu o le atunuu fale palota i totonu o itumalo taitasi, atoa ai ma nofoaga o le a i ai fale palota. Na taua foi e le Komesina o Faiga Palota le Afioga ia Toleafoa Tuiafelolo Alexander John Stanley, e i ai nisi o nofoaga sa faaaogaina i le faiga palota ua tuanai, e i ai nai faaletonu sa tulai mai i tulaga tau initaneti ma fesootaiga, ma o vaega uma nei o lea na silasila i ai le Ofisa o Faiga Palota ina ia faaleleia mo le palota o loma nei. E 429 o le aofai lena fale palota ua mautū o le a faaaogaina i le aso o le faiga palota tele, ae 3 fale palota faaleoleo, ma o so o se fale palota lava e mafai ona faatino ai lau palota pe afai e ese le itumalo o lo o e alaala ai, ae e te palota i le isi itumalo, e tofu lava le fale palota ma pusa palota faapitoa o le a i ai. O tapenaga uma lava i le faaaogaina o fale palota ua atoatoa uma ona tapena e le Ofisa o Faiga Palota e pei ona molimauina i a latou asiasiga i lenei vaiaso. E leai nisi tagata e silia atu lo latou silafia i le siosiomaga o le Pasefika nai lo tagatanuu atumotu laiti o lo o i lenei itulagi. O le siosiomaga faalenatura i atunuu uma o lo o i le atuvasa aupito i tele i le lalolagi, ua matuai afaina lava ona o suiga o le tau e pei ona molimauina. E 2 aso le vaiaso lenei ua atofa i le Faalapotopotoga e nafa ma le Siosiomaga o le Pasefika po o le SPREP, e omai faatasi ai tupulaga talavou mai atunuu eseese o le Vasa Pasefika e talanoaina aafiaga o suiga o le tau, atoa ai ma auala e foia ai. E tofu lava atunuu nei ma vaega ua le mafai ona toe maua mai ona o lenei luitau ogaoga, ma o i latou nei o le a nafa ma le faaauauina o le tausiaina o le siosiomaga o atumotu laiti i le lumanai. O le aim la o nei aso e lua, e omai youth representatives e pe aumai latou fofo e faafitauli ia ma o a mea mananao latou faa-prioritize pe faamuamua e latou atunuu. Auā o lenei issue e le se issue na o tatou, e aafia uma ai lava. So o le avenue lea po o le, o le fono lea e aoga tele, ia e avatu ai foi po o a latou lagona, po o a pe faapefea ona aafia ai latou, auā e, o le suiga o le tau, e aafia ai tatou future generations. So o le youth, e taua tele le tatou sailia po o a latou taofi, po o a foi latou lagona. O le faamoemoe lenei o le a faamauina ai finagalo e fetufaai ma tuuina atu i se lipoti faapitoa i le fonotaga tele e tatalaina i le vaiaso fou e sui aemaise lava i taitai o Malo i le Pasefika mo le mataupu lava e tasi. Na faasoa mai le toatele o i latou o lo o auai i le fonotaga lenei, o mataupu tau i le tetee atu i le tele o vaega o atunuu e faaleagaina ma le toe mafai ona faaleleia ona o suiga o le tau. E tatau lava ona faapisapisa i ai tagata uma o le Pasefika, ona ua tele le aafiaga o eleele, alagaoa, vaega faaleaganuu e oo lava i soifua o tagatanuu. E le i faigata i le Faletupe o le Pasefika i Saute, po o le BSP ona faaaluina le tino i tupe e $40,000 mo lana poloketi ua fesoasoani ai i le Faalapotopotoga o le Goshen Trust. E pei ona silafia, o le Faalapotopotoga o le Goshen Trust ua fesoasoani i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tausia lea o i latou ua sulufai atu mo se fesoasoani ona o gasegase o le mafaufau ua aafia ai. E toavalu i latou o lo o tausia e le Faalapotopotoga i Vailima e oo mai i le aso. Ma o le a aoga i ai vaega ua foai, e pei o faamalu e 16 o masini komepiuta po o laptops mo galuega a le aufaigaluega, o le PA system ma masini faaonaponei mo le faatinoina o galuega faalauiloa ma aoaoga i afioaga i tua, aoga ma ekalesia i le gasegase lava o le mafaufau. Ua tatalaina foi ma le falelaau ma mea faigaluega e totoina ai fualaau aina faisua e lagolago ai le uunaia o le taumamafa pea o gasegase i taumafa paleni. O le Bank of South Pacific, ia o se o le faletupe e faaauau pea lana fesoasoani i galuega po o poloketi e toe atinae ai le community, particularly i inei Samoa. Ia o lenei foi la poloketi pei ona matou fai i lenei tausaga, o le matou poloketi faaauau pea lea i tausaga taitasi. Ua matou filifilia ai le mental health services lenei tausaga o se vaega e silisili foi na taua foi in terms of le soifua maloloina o nai o tatou tagata. E tele o taimi ia atonu e sao foi le saunoaga a le alii fomai, ia e tele lava na atonu e galo pe misi i le tele o taimi, ae o lenei foi avanoa ua mafai ona fesoasoani ai le faletupe ina ia mafai ai ona matou tuu atu le matou tauau i le galuega taua o lo o faatino a le Goshen Trust. Na saunoa le faauluuluga o le Faalapotopotoga i le faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, e le na o le taimi e tausia ai le tagata i lo latou tolauapiga e ave i ai le faamuamua. O lo o faataua foi le faaaupegaina o e ua auina atu i metotia mo le lumanai. O le tulaga i le matou auaunaga e refer mai e tagata toatasi o lo o maua i le gasegase, po o le latou aiga, po o le falemai foi i le mental health unit. O i e matou te vaaia ai le toe faafouina ma le toe koleniina o le tagata ina ia toe maua ia agavaa po o aga masani e mafai ai ona olaola lelei i latou aiga, mafai ai loa ona toe foi atu i o latou aiga. E na o le 16 tagata e mafai ona tausia e le Faalapotopotoga i le taimi nei ona o le nofoaga fou, o lo o silasila foi i le faalauteleina o le nofoaga. Na faafetaia e le fomai faapitoa o le mafaufau mai le soifua maloloina, le afioga ia Tuifagatoa Dr George Leo Tuitama, le faletupe o le BSP ona o le fesoasoani i le auaunaga tau gasegase o le mafaufau i Samoa. Ae na taua e le Ofisa Sili o le Faletupe Aoao ia Mark Robinson, o le fesoasoani mo e ua aafia i le gasegase o le mafaufau, o se vaega e pele i le faletupe o le BSP, po le Bank of the South Pacific, ma o se vaega lenei o ana poloketi ua 10 tausaga o faagasolo mo tagata lautele. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Le auala leo numera 1 Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 4 mo 91.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Le faaili reggae lauiloa o le UB40 ma le alii pese tautaua o Ali Campbell. Lea ua sauni malaga mai i Samoa mo le latou faafiafiaga i le aso 31 Ianuari 2026. Faia lea i le Apia Park, auina mai e le kamupani o le Agency 43. Se koneseti musika e le na o Mum, Dad, ae aofia ai foi mafua o le mafutaga a Mum ma Dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UB40 ma Ali Campbell i le Apia Park, Ianuari 31, 2026. Talofa. E faafeiloai atu le mamalu o tatou faatau ma le foi poloka lenei taeao. Ua ou faatasi atu nei i le maketi Fugalei e faalauiloaina o auaunaga a le NPF. Malo soifua tinā. Ua mai o nei taeao. Oka, shine mai lou box. Le manuia faafetai. Box. Oi, o lea e faasolosolo mafaufauga o le box. Ua e silafia e mafai ona resitala ma seua tupe tuusaunoa for voluntary contribution NPF. E tutusa lava faamanuiaga e agavaa ai le tagata o lo o faigaluega ia ma oe. Oi, se faafetai Sisi. Leva ona ou faalogo i le auaunaga lena NPF ae ou te le i alu lava e asiasi ai ma faatalanoa. A o lea la ua manino mata o le vai. E a ou alu loa e fai lau resitala ma tuu le i totonu sina $1,000 e amata ai. So Casey, mo le resitala NPF, o mafai ona faatinoina i tatou ofisa i Apia ma Salelologa, e na o lou pepa whanau lava e manaomia, e aunoa ma se totogi. Sole, ua leva ona i ai la ka numera. Ae ou te le o iloa po o i ai sau paleni ka NPF. E a la lena tulaga? E mafai ona faaaoga lau numera tuai e togitogi mai lau saofaga. Ma siaki lau mavaega pe ua tau ona sui. Oh, manaia sina faamanatu. Ou te iloa ua tatau ona sui lau mavaega. Aua e popole, e tusa lelei lava faamanuiaga o lo o maua e oe le fai saofaga tuusaunoa ma le sui o lo o faigaluega. Maua le pasene, mafai ona fai le loan, aemaise faamanuiaga mo e maliliu, ma ponesi pe a retire. Oi se faafetai, se i toe sue mai lau numera o le NPF, se i teu ai le 5,000 lea ua maua. Hi, Jen. Good morning. Ai, vave a. Ua uma ona e resitala i le app a le NPF le e siaki ai le paleni. E uso. Ua uma ona ou resitala i le polokalame faagasolo a le NPF lea na faataamilo mai i le isi vaitaimi. Ea, e faapefea ona siaki lau paleni i luga i le telefoni? Vaai oe, e i ai le matou auaunaga e mafai ai ona siaki lau paleni. Ia. Silasila foi oe, faigofie ia. E mafai ona siaki ai lau paleni. Tala ai saofaga mo i latou o retire. Oh. Talosaga ai nonogatupe laiti. Ia. Ma isi lava auaunaga. O le faigofie ia o le app lea a le NPF. Ioe, oe le faifaiva, le fai faatoaga, le fai lafumanu, ma faatau so o se mea taulima i so o se maketi. Ua mafai nei ona e resitala, avea oe ma sui fai saofaga tuusaunoa a le NPF e aunoa ma se totogi. Resitala nei loa, ma teu se vaega o au tupe maua mo lou lumanai manuia. Malo toeaina, o fea ae usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a si la mea e tapisa mai gatai i le fale komiti. Faalogo le vaega lua o le poloketi a le Malo, la foi ua toe tumutumu ai gatai. Manaia tele a la. Avanoa lelei a le se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Te iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao ala i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata, o oe e ku ai. Faafetai tele lava, ou te alu atu la i le fale komiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele, faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316 pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Thank you. Ia alo ese Ia e alofa mai. E pei o fuga laau matala Ae mafaufau i le amataga A o itiiti le malamalama I fiafiaga o lenei olaga E taofia e fautu mai E aoai faatonu mai Ia alo ese i ni sese e fai. E fia itula, e fia foi aso O le alofa moni le galo O le a le umi e fia ni tausaga O le olaga. E fia seneturi, e fia foi ni ola afano. Nisi na o tatou faafiafiaga o lenei foi vaega o le taeao. Ia, i le faafofoga mai foi a le tatou atunuu, ia, i lenei foi taeao ina ua 23 minute lea ua tea i le itula e 7. Ioe, i le tautua foi ma le auaunaga a lau alaleo o le siufofoga o Samoa le 2AP. Ia, pei ona maea faafofoga le tatou atunuu i a tatou tala fou. Ia, mai le vaega o tala fou pei ona saunia ma tapenaina tuufaatasia fofogaina atu ia e le susuga ia Matauaina Isaako. Ia, o le vaega o tala fou nisi o tatou faafiafiaga musika sui feafiloi, ia, aemaise ai ia o a tatou faasalalauga faapisinisi i lenei foi vaega o le taeao, ia, i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei, ia, aemaise foi o atunuu mamao. Faatalofa atu i le susuga ia Alii o Aiga Faletogoai, faapea mai, Ola kia ora Arios, ia, talofa, alofa atu, ia, o lo o mafuta mai nai Alaska. Manuia galuega, God bless. Ioe. Ia, tele le faatalofa mai atunuu, ia, eseese mai le susuga, ia, po o le afioga foi ia Alii o Aiga. Ah, ia, le fai mai, hola, kia ora, ia, adios. Ioe, ia, o vaega lava. Ia, e faapena foi ona faatalofa mai ai le tatou atunuu o le vaiaso lenei. Ia, aemaise foi le ua tatou i ai i le faaiuga o le vaiaso. Ia, ua tele ai na talanoaina, ia, tulaga o le Aso Sa o Tamā. Ah, ia, pei o le Aso Sa o Tamā lea ua faapena foi ona tatou aulia mai, ia, i lenei foi tausaga. Ia, aemaise ai, ia, o le matau mai foi o le atunuu, ah, ia, i le laei samasama. Ia, aua o lea ua, o lea tele ina, o le vaiaso atoa lava lenei ma lenei masina o le faamamaluina ai, ia, le taua, ia, o le ave o le faamuamua ma le faamamalu, ia, o le suasusu o tinā, ah, ia, o se taumafataga soifua maloloina, ia, ma lelei, ia, mo pepe, ia, aemaise foi o le fanau iti, ia, po o alualu toto, ah, tulou le faafofoga mai o le atunuu, ia, i lenei vaega o le taeao. Lea la pei e maimoa ma maua mai e le tatou atunuu, ia, le laei atu foi, ia, po o le ofo atu foi i le ofi samasama, ave ai foi le faataua, ia, ma le lagolago a le tatou alaleo, aemaise foi o le tatou Matagaluega, ia, le Matagaluega lenei, ia, o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi. Ia, i le taua foi, ia, ma le lagolago i le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, i le uunaia lea, ia, o tinā e faasusu, ia, pepe i le suasusu, tulou lenei vaega o le taeao. Ia, ona o le meaai lelei lea mo le tamaitiiti, ia, mai lava i le faatoa fanau mai, se i tulou, ia, pei o le 6 masina muamua, ia, lea e tele ai na faamalosia mai ai, ia, e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise foi alii ma tamaitai fomai, ia, ma le vasega o tausi soifua, ia, o lo o latou uunaia le tulaga lenei, ia, ona o le soifua maloloina o le tamaitiiti, ia, o le aputiputi, ia, ma le papalu foi lea se i tulou, ia, i le fanau mai o le tamaitiiti, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia, ma le maimoa faafofoga o le tatou atunuu, ioe. Ia, ae pei o lenei vaiaso, maua foi nisi o faamatalaga i luga o upega tafailagi. Lea ua tatou i ai i le faaiuga o le vaiaso, ia, agai atu foi i le weekend. Ia, o lea ua talanoaina o le a se meaalofa e ave mo tamā, ia, pe faatau sana taavale fou, ia, pe saga ofu tino, ia, ae pe ave foi se tupe, ia, aua pei o mea na e tilotilo ai foi si toeaina ia, ia, a le tilotilo i le ata o Malietoa, le pepa lanu meamata, ia, po o le pepa lanu viole, ia, ae a vaai loa le toeaina o le pepa lanu mumu, ia, ua amata loa ona faamisamisa pe ua ita, sole tou te vaavaai mai lava alii ma tou tilotilo mai, ia, ae ua le aumai se pepa lanu meamata, ia, ae le iloa, ia, lea ua tatou faamamaluina foi, ia, ae tailo i ai, ia, ai pei o le lanu mumu lena, ia, ae ua e te i ifo i po o le vaiaso fou, po o le aso Gafua, po o le aso Lua, ia, a la ua tietie atu le tamaitiiti, ia, po o lou alo foi, e faapea, toeaina, ia, lau taavale lea mai le Esco Motors, faatalofa atu ai, ia, i le susuga ia Lipa Vaoga ma le tatou vaega o le Esco Motors, ia, pei foi ona faipaaga ai foi ma le tatou tatou alaleo i nisi foi o latou faalauiloa, ia, aua foi le tatou atunuu. Faatalofa atu i le faleoloa o faatoaga i ona lala e tolu. Ia, talitonu foi, ia, o le taeao nei foi, ia, taunuu mai foi, ia, sui o le tatou faleoloa o faatoaga, aemaise lava le auuso ia Soke Tumanuvao, ia, aemaise foi o le alii ia Greg Assam. Ia, faatalofa atu ai le auuso o lenei vaega o le taeao, ia, aemaise foi o le pulega ma le aufaigaluega a le tatou faleoloa o faatoaga. Ioe, ia, e le taumate, e le tauilo foi le tele ma le anoanoai. Ia, o latou faalauiloa, aua o le isi toeaina, e le fia tilotilo ai i nisi vaega. E le fia tilotilo pe o ni tupe, po o ni an, po o ni taumafataga, po o ni meaalofa. Ia, a la ua fai, se ou te fimanao ai oloa la e maua i le faleoloa faatoaga. Faigofie foi na fai lau galuega i le toaga. Ia, o vaega na, e tilotilo ma silasila ai foi le fanau faapea, oh, ia, la e maua ia le moavao, ia, aua e pei o le faleoloa faatoaga lea ta te iloa, e tailo i ai. Le maua ai ia oloa foi e tasi le maa, ae tolu ia mea faigaluega e mafai ona faaaoga ai. O le maa e mafai ona ola ai le blower, o le maa e mafai ona ola ai le oti laau, tulou le faafofoga mai a le faafofoga a le atunuu. Ia, ma e mafai foi ona ola ai le mokoso, ua e vaai, tolu oloa, tasi lava le maa e mafai ona fafaga. Ia, o vaega ia mai le aualii ia, ia ae se i toe omai lava ia le vaega o le faleoloa faatoaga, toe faalauiloa o vaega ia. Ae faatalofa atu ai i nisi o tatou paaga, ia aemaise foi lea na faafofoga le tatou atunuu i nisi o tatou faasalalauga faapisinisi. Ia, i le koneseti foi lele, lea ua tapisa ai foi le tatou atunuu. Lea la sau ai le alii tautaua o le aufaipese a le UB40. Ta te manatua le aufaipese lea o le UB40 i aso ia. E pei o le o faafiafiaga ia e tele ina fiafia ai foi nei toeaiina, ma le alii lea o Ali Campbell. O le tausaga e 2012 lea na omai ai le aufaipese a le UB40 i lena tausaga. Ae manatua, na o le aufaipese lea na omai na o le band, ae le i mafai ona auai mai ia le alii o Ali Campbell. Ia o le tausaga fou la, lea la ua talitali le tatou atunuu. Ia lea foi ua amata faalauiloa le koneseti lea. Ia ua kapisa foi, lea foi ua faipaaga ai foi ma le tatou alaleo nei ma le tatou alaata, ia aua foi le koneseti lenei. Ia aua le faafofoga a le tatou atunuu, ia aua pei o pese a le UB40 lea ta te iloa, o le red red wine, ia o le Jerry O Baby, ia o nisi o faafiafiaga ua faapena foi ona lauiloa o lenei aufaipese. Ia ae o fatuga malie foi ma fatuga aua foi ia faasauga o le afiafi, ia, o e vaga, a, ia ua i ai lava le isi toeaina la e faalogologo mai, a e maua atoa lava le pese lea o le, o le red red wine, a, aua pei e tau loa le pese lena, mafaufau loa le toeaina, a, sina lanu mumu la, a, sina fanu lanu mumu la, ia, a o vaega foi, ia, e tele ina, ina tapisa ai foi lele le aufaipese lena, a, ia, lea e oo mai, e sao ai la le faasalalauga, a, e toe tomanatu ai le toeaina ia aso lava la faapea, a alii mama, a, o le pese lea lea na ou faaseea ai oe i aso ia, a, ia, o vaega ua tatou talatalanoa ai foi. Ia, i lenei vaega o le taeao o le Aso Faraile, a, ia, faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai le motu tele i Salafai, ia, e nai o tatou paaga, a, paaga masani foi pe le susuga ia Mailologa e mafuta mai nā i Vailoa Palauli, ia, aemaise o Lualua, ia, o Malae o le Ma, le tina ia Malae o le Ma, ia, aemaise foi o Sua Tumua, ia, o Nonu, o Gasu, a, ia, o nisi foi o tatou paaga masani, ia, aemaise foi, ia, o o le o tatou paaga i Tumua nei po o Upolu nei, ia, faatalofa atu ai le susuga ia Maumalo ma le latou aiga i nā i Faleasiu, a, ia, aemaise foi o le tina ia Lita, nai Vaimea, ia, o Faleula o lo o mafuta mai ai Faavela, a, talitonu foi ua amatalia foi galuega masani a le susuga ia Faavela, ia, aua foi le tulaga o le fa, o lana ia foi faleoloa, ia, aua le mamalu o le atunuu, ia, ia, ioe, e asiasi ai, ia, na ua nisi nei o tatou paaga. A, faatalofa i le kamupani ma le supamaketi a Mau, ia, i nai Saleufi, ia, aua pei o tatou o faleoloa lea, lea e fai paaga ma le tatou alaleo foi ai le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa atu ai foi ia le tamaitai ia Nufe, ia ma le tatou aufaigaluega i nai a Mau, supamaketi a Mau la foi ua faagasolo latou faalauiloa latou ia, ia i lenei foi vaiaso ma le faaiuga o le vaiaso, ia ona o le faamamaluina foi ia o le sao taua tama. Ia manatua o le tama foi ia ia le faalupe i vaega faapea, ia o ulu o aiga, o taitai o nuu ma afioaga. Ia ae e lolo lava se finagalo o se toeaina i se faufautua, ia o se fautuaga foi, ia a le ma le tuualalo, ia a le tinā. Ia o fea le vaega, ia a talanoa mai loa, a pe maea mai se fonotaga matai foi ia se aso, po o le aso gafua o le nuu, faapea ua luga lalo, ia sau loa le toeaina, talatalanoa ma le olomatua, faapea, ia ke iloa oe Siaula, ia vevesi foi le fono i nisi o mataupu ia Lafai, ia po o Pai, ia faapea, ia o le a sau fautuaga, ia ae mai loa le tuualalo o le loomatua faapea, toeaina, vaai, ia o le mea lea ma le mea lea ma le mea lea, ia aua pei o e faamoemoe uma foi ia ia le ulu o aiga, le ulu o le aiga, ia i le tuualalo ma le faufautua a le tinā, ia aua lea foi i ai ia tala faapea, ia o tua atu o se tamā, ia o lo o i ai se faufautua, ia o le tinā, ia a faamamalu foi ia la lea o sau tamā, ia ua faamamalu atu ai foi ma le tinā ia, ona foi o le latou sao taua. Faatalofa atu le afioga ia Misa Victoria Lepou, ia faatalofa atu lau afioga, taeao manuia, malo le usu Dwayne, manuia le tiute, faafetai lau afioga, sau se taimi tatou feiloai ia i le tatou ofisa nei. Ia Nino Salamo, blessed day sweetie, ia faafetai, ia faatalofa atu foi ia le susuga ia Nino, ia o lo o mafuta mai foi lenei vaega o le taeao, ioe, ia o nisi ia o motugaafa o tatou talatalanoa ia ma tatou faasoa ai foi, ia aua foi lenei vaega o le taeao ma le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia faatalofa atu foi ia aufaigaluega a le Atua, i susuga i faafeagaiga, ia o le au ositaulaga, ia aemaise foi faatalofa atu i le i afioga i ositaulaga, ia po o afioga i tausi Matagaluega, i afioga i Patele, ia o lo o faagasolo a le latou aso mafaufau i le auvaa, ia aemaise foi ia se i toe timata le upega ia e ala i le galuega, ia aua foi le asuina o le punavai o le ola, ia aua foi le ekalesia, ia faatalofa atu foi, ia aua o lea ou tau matau atu, ia o le afioga i le taitai o le Ekalesia Katoliko o lo o i motu i Sasae po o i Tutuila, ia faatalofa atu ai foi le motu i Sasae, ia aua foi le latou taligamalo i se tasi foi o fonotaga a le Ekalesia Katoliko na e talimalo ai, ia le motu i Sasae, ia pei o taitai o Ekalesia i totonu o le Pasefika le vaega lea e taua o le CPAC, na la e tali malo ai foi Tutuila i lena vaega. Ioe, lea ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8, ia, oo mai foi le tatou polokalame masani o faafiafiaga e 10, ia, mo le tatou polokalame o le pese 10 faatulagaina, ia, a lau alaleo o le siufofoga o Samoa le 2AP. Faafiafiaga muamua mai le aufaipese a le Kolisi Maualuga o Vaimauga ma fai mai ia fai ma sulu. Ia e tomua ai le tatou polokalame o le pese 10 faatulagaina a lau alaleo o le siufofoga o Samoa le 2AP. Thank you. nanea uma i le vaa Ou te nofo i tua i Lotofaga ae alu pea oe O le mataafa i le agapapa Tagoa nei le foe uli O le matagi o lo'u atukumuli Tatou o ia i le tupue o i Mulifusi Tatafa'ifa o Salamasina Sa atoatoa ai ai papa O le Tuiatua ma le Tuiaana ma le gato ai Televai Tamasualiki mai Safata Sa le valasi o le aiga lea Tulaga mua i faiga mea Aiga o Tupu i nuu uma o Samoa Sa le valasi na muamua i paia. Le tutua ma le pisaga Ai o lima i vaigafa O lau fanua na o le oliula ala Le nuu e o le tausala O loo teu i le valusaga Oi Mulifusi e Tanu male ma Lotofaga Sa tau o le taua I sa le aaunua Sa faatumuli ai nuu uma o atua Faatoa lave ia e le fili ia Falepua siiloa le taua Toe maua o le Tuiatua Sa le valasi o le aiga lea Tulaga mua i faiga mea Aiga o Tupu i nuu uma o Samoa Sa le valasi na muamua i paia. Faafiafiaga na mai le alii o Matt Seinafo ma le pese o viiviiga o le afioaga o Lotofaga i luga o tatou polokalame o faafiafiaga e a po o pese 10 e a faatulagaina o le tatou 2AP. Se le isi faafiafiaga mai ia Puni ma le pese tama o le faasaulala e a po o viiviiga o le afioaga o Salimoa. Fo'i o le mua nei E le taumate peni pese mai fea A ia malamalama O le i'a nofo i le moana O le i'a faifaiaga tauasa i le tai papa'u O le tuamasaga E o le i'a O le i'a lava o le gata i fale E taele E taele lava i le tai fanae Tautai ai lava sau ma e afe E o le i'a O le i'a lava o le gata i fale E taele E taele lava i le tai fanae Tautai ai lava sau ma e afe. Ua oo mai tama o le faasaulala Se i tatou taooto faatafa Se i maimoa uma o Samoana I lau tupe fai malaga. Faafiafiaga lena mai le alii o Puni ma le faafiafiaga o viiviiga ia o le afioaga o Saleimoa po o tama o le Faasaulala. Se le isi faafiafiaga mai le aufaipese o le Pacific Soul ma le pese Please Mr Please. In the corner of the bar there stands a jukebox with the best of country music holding you. You can hear your five selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter, and my friends around to help me ease the pain. To some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, Mr. Please, yeah. Don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, Mr. Please, yeah. If you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o uina ni tupe i taimi uma. Pe vai maila e afe te saili i maunga. O te taoto atu lau pele o lou ola. O lou fatu ma lou tino ma ou lagona. Ai ui lea o manatu mai ia ua na o se miti. Mana o ngā lea nganga mo oi i so se taimi. Na o se atena e tuua i ngā ua e alu. Ma se pese mali e whamalu i lone whatu. Whaamole mole. Lau pele e ua o ngangana ina. Uinga o le pese sa e usuina. Ai ua uma. Whaamole mole. Anga e tapo i e o Mamana tui po i ona ngana ua tale lava polonga. Please, Mr. Please, Mr. Please, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, Mr. Please, yeah. If you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, Mr. Please, yeah. Don't play B7. Faafiafiaga lena mai le aufaipese a le Pacific Soul ma le pese lena Please Mr Please po o le faamolemole alii e faamolemole. Se le isi faafiafiaga e taualuga atu ai ia le tatou polokalame o le faafiafiaga musika ia po o pese 10 faatulagaina o le 2AP faafiafiaga nei mai ia Lappy Mariner ma le fiu e faavasega. Tua. Tele fo'i o tupulaga e faatele upu i le matananana. Fai mai upu o le Saina, tele me manava le mafai tautala. Ae le lava o upu ia faatele loa i taugugutu. Fai ai fai lau pasi a tau nonofo ua e laki. If you love somebody, let them go. If you love somebody, let them go. Dancing, swinging it to and fro. Dancing, swinging it to and fro. Well, if you love somebody, let them go. If you love somebody, let them go. Dancing, swinging it to and fro. To and fro. O misi fo'i o ave pasi o lenei mea pei o se faama'i. Nofo loa se tamaitai sui o le kia toetoe ama fa'i. O lou lima i le foe uli ua le lua ae na o le tasi. Ae lavea loa o le pasi tau faaola oe i le falema'i. O nisi fo'i o ave pasi o lenei mea pei o se faama'i. Nofo loa se tamaitai sui o le kia toetoe ama fa'i. O lou lima i le foe uli ua le lua ae na o le tasi. Ae lavea loa o le pasi tau faaola oe i le falema'i. Ladies and gentlemen, that is how Mambo Samoan hand jive. Come on. Hello, can you go? Hello, can you go? Hello, can you go? Hello, can you go? Mambo, M-A-M-B-O, Mambo, hello, can you go? I said M-A-M-B-O, Mambo, hello, can you go? Faafiafiaga na mai ia Lapi Mariner ma le pese fiu e faavasega tauluga atu ai le tatou polokalame ia o faafiafiaga e pese foi ia o musika ia pese sefulu faatulagaina a le tatou alaleo le siufogo o Samoa le 2AP ia lea ua tatonu le 8 usi mai le faafofogaaga le atunuu ia tatou talafou i lona toe faasalalauina mai le vaega o talafou. Talofa lava o talafou mai Vaifanua. O le a le toe taumalaga solo le mamalu o le atunuu, a o lumanai le faiga palota, e faatino a latou palota i itumalo o lo o palota ai, ina ua mafai ona faatino lau palota i so o se pusa palota faapitoa i itumalo o lo o e alaala ai. O le aso 14 o le masina lenei, o le a tuuina mai ai le faasalalauga aloaia a le Ofisa o Faiga Palota e faailoa ai i le mamalu o le atunuu fale palota i totonu o itumalo taitasi, atoa ai ma nofoaga o le a i ai fale palota. Na taua foi e le Komesina o Faiga Palota le Afioga ia Toleafoa Tuiafelolo Alexander John Stanley, e i ai nisi o nofoaga sa faaaogaina i le faiga palota ua tuanai, e i ai nai faaletonu sa tulai mai i tulaga tau initaneti ma fesootaiga, ma o vaega uma nei o lea na silasila i ai le Ofisa o Faiga Palota ina ia faaleleia mo le palota o loma nei. E 429 o le aofai lena fale palota ua mautū o le a faaaogaina i le aso o le faiga palota tele, ae 3 fale palota faaleoleo, ma o so o se fale palota lava e mafai ona faatino ai lau palota pe afai e ese le itumalo o lo o e alaala ai, ae e te palota i le isi itumalo, e tofu lava le fale palota ma pusa palota faapitoa o le a i ai. O tapenaga uma lava i le faaaogaina o fale palota ua atoatoa uma ona tapena e le Ofisa o Faiga Palota e pei ona molimauina i a latou asiasiga i lenei vaiaso. E leai nisi tagata e sili atu lo latou silafia i le siosiomaga o le Pasefika, nai lo tagatanuu atumotu laiti o lo o i lenei itulagi. O le siosiomaga faalenatura i atunuu uma o lo o i le atuvasa aupito i tele i le lalolagi, ua matuai afaina lava ona o suiga o le tau e pei ona molimauina. E 2 aso le vaiaso lenei, ua atofa i le Faalapotopotoga e nafa ma le Siosiomaga o le Pasefika po o le SPREP, e omai faatasi ai tupulaga talavou mai atunuu eseese o le Vasa Pasefika e talanoaina aafiaga o suiga o le tau, atoa ai ma auala e foia ai. E tofu lava atunuu nei ma vaega ua le mafai ona toe maua mai ona o lenei luitau ogaoga, ma o i latou nei o le a nafa ma le faaauauina o le tausiaina o le siosiomaga o atumotu laiti i le lumanai. O le aim la o nei aso e 2, e omai youth representatives e pe aumai latou fofo e faafitauli ia ma o a mea mananao latou faa-prioritize pe faamuamua e latou atunuu. Aua o lenei issue e le se issue na o tatou, e aafia uma ai lava. So o le avenue lea po o le fono lea e aoga tele, ia e avatu ai foi po o a latou lagona, po o a pe faafefea ona aafia ai latou, aua o le suiga o le tau e aafia ai tatou future generations. So o le youth, taua tele le tatou sailia po o a latou taofi, po o a foi latou lagona. O le faamoemoe lenei o le a faamauina ai finagalo e fetufaai ma tuuina atu i se lipoti faapitoa i le fonotaga tele e tatalaina i le vaiaso fou e sui aemaise lava i taitai o Malo i le Pasefika mo le mataupu lava e tasi. Na faasoa mai le toatele o i latou o lo o auai i le fonotaga lenei, o mataupu tau i le tetee atu i le tele o vaega o atunuu e faaleagaina ma le toe mafai ona faaleleia ona o suiga o le tau. E tatau lava ona faapisapisa i ai tagata uma o le Pasefika, ona ua tele le aafiaga o eleele, alagaoa, vaega faaleaganuu e oo lava i soifua o tagatanuu. E le i faigata i le Faletupe o le Pasefika i Saute, po o le BSP, ona faaaluina le tinoitupe e $40,000 mo lana poloketi ua fesoasoani ai i le Faalapotopotoga o le Goshen Trust. E pei ona silafia, o le Faalapotopotoga o le Goshen Trust ua fesoasoani i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tausia lea o i latou ua sulufai atu mo se fesoasoani ona o gasegase o le mafaufau ua aafia ai. E toavalu i latou o lo o tausia e le Faalapotopotoga i Vailima e oo mai i le aso. Ma o le a aoga i ai vaega ua foai, e pei o faamalu e 16, o masini komepiuta po o laptops mo galuega a le aufaigaluega, o le PA system ma masini faaonaponei mo le faatinoina o galuega faalauiloa ma aoaoga i afioaga i tua, aoga ma ekalesia i le gasegase lava o le mafaufau. Ua tatalaina foi ma le falelaau ma mea faigaluega e totoina ai fualaau aina faisua e lagolago ai le uunaia o le taumamafa pea o gasegase i taumafa paleni. O le Bank of South Pacific, ia o le faletupe e faaauau pea lana fesoasoani i galuega po o poloketi e toe atinae ai le community, particularly i nei Samoa. Ia o lenei foi la poloketi pei ona matou fai i lenei tausaga, o le matou poloketi faaauau pea lea i tausaga taitasi. Ua matou filifilia ai le mental health services lenei tausaga o se vaega e silisili foi na taua foi in terms of le soifua maloloina o nai o tatou tagata. E tele o taimi ia atonu e sao foi le saunoaga a le fomai, e tele lava na atonu e galo pe misi i le tele o taimi, ae o lenei foi avanoa mafai ona fesoasoani ai le faletupe ina ia mafai ai ona matou tuu atu le matou tauau i ni galuega taua o lo o faatino a le Goshen Trust. Na saunoa le faauluuluga o le Faalapotopotoga i le faatalanoaga ma Talafou mai Vaifanua, e le na o le taimi e tausia ai le tagata i lo latou tolauapiga e ave i ai le faamuamua. O lo o faataua foi le faaaupegaina o e ua auina atu i metotia mo le lumanai. O le tulaga i le matou auaunaga e refer mai e tagata toatasi o lo o maua i le gasegase, po o le latou aiga, po o le falemai foi i le mental health unit. O i e matou te vaaia ai le toe faafouina ma le toe koleniina o le tagata ina ia toe maua ia agavaa po o aga masani e mafai ai ona olaola le latou aiga, e mafai ai loa ona toe foi atu i o latou aiga. E na o le 16 tagata e mafai ona tausia e le Faalapotopotoga i le taimi nei ona o le nofoaga fou, o lo o silasila foi i le faalauteleina o le nofoaga. Na faafetaia e le fomai faapitoa le mafaufau mai le soifua maloloina le afioga ia Tuifagatoa Dr George Leo Tuitama, le faletupe o le PSP ona o le fesoasoani i le auaunaga tau gasegase o le mafaufau i Samoa. Ae na taua e le Ofisa Sili o le Faletupe Aoao ia Mark Robinson, o le fesoasoani mo e ua aafia i le gasegase o le mafaufau, o se vaega e pele i le faletupe o le PSP, po o le Bank of the South Pacific, ma o se vaega lenei o ana poloketi ua 10 tausaga o faagasolo mo tagata lautele. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Le auala leo numera 1 Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 4 mo 91.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Thank you. Le auala leo numera 1 Samoa. 2AP, le siufofoga o Samoa. Valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 4 mo 91.1, 92.1, ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Nisi o tatou faafiafiaga ia aemaise foi o musika sui fefiloi ma le faafiafiaga lena mai le Aufaipese Leone High School Choir ma le Pele Ea ia i lenei foi vaega o le taeao. Ina ua 20 minute lea ua tea i le itula e 8. Ioe, ia, pei foi ona i ai polokalame faagasolo a le tatou alaleo, lea foi ua tatou i ai i faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau i lo tatou atunuu, ia mafai foi ona valaau mai ai. 214 22, ia, le numera mafai ona valaau mai ai. Faamanuia atu le 23 tausaga, ia, o le tofiga ositaulaga o le afioga ia Patele Mikaele Mataafa, ia, i le Mikaele Mataafa, ia, i lenei foi vaega o le taeao, aemaise foi o lenei aso, ia, i le tofiga ositaulaga, ia, o le afioga ia Patele Mikaele, ia, o lo o galue nei, ia, i le Matagaluega Apia, ia, aemaise foi le malumalu Maria Immaculata, ia, i ina i Mulivai. Ia, aemaise foi nisi o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, ia, aemaise, ia, o le aso soifua, ia, o a le susuga ia Tovia Lafaele, ia, i ina i fea foi, ia, i Fagatono, ia, i Tutuila, ia, o le aso lea e faamanatuina ai lona aso soifua, ia, i lenei vaega, ia, o le taeao o le aso 8 lenei, ia, o Aukuso 2025, ia, lona uiga o taeao lea, ia, i ina i Tutuila, ia, o lo o faamanuia ai le aso soifua, ia, ua alofaaga, ia, mai lou tama, ia, ia Moetoto Vaea Lafaele, ia, aemaise foi o lou tina ia Pilitia, ia, o uso ma tuafafine, ia, aemaise o aiga i Samoa nei, ia, ma atunuu e mamao, ia, aemaise ai, ia, o nisi o le mamalu o le atunuu, ia, o faamanatu ma faamanuia a latou aso soifua, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia, faapena, ia, o nisi o vaega o lo o faamanatu ma faamamaluina i lenei aso. Ioe, ia, o nisi o tatou faatalofa, ia, faatalofa atu le susuga ia Mrs. Onalote, faapea mai, talofa and good morning, manuia galuega o lenei aso, alolofa mo aiga i Samoa, ia, God bless, ia, o lo o mafuta mai, ia, i Brisbane, Ausetalia. Ia, o nisi o tatou tala fiafia i le itu tau taaloga, manatua o lea e talimalo le tatou atunuu i le taamilosaga soka, ia, a tamaitai i lalo o le 16 tausaga le matutua. Ia, lea e talimalo ai Samoa. O le aso ananafi la le itula e 3, ia, o le taaloga mulimuli a Samoa i taaloga i kulupu. Ia, po o vaega foi ia o group games. Lea la o lana taaloga mulimuli, lea na taalo ai ma le au o lea Tahiti. Iuga o lea taaloga manumalo le tatou au, le au Samoa, ia, e tasi, ia, ae le i tau ai Tahiti. Ia, manatua, o le taamilosaga lenei e saili ai ni au se lua mai le itulagi lenei, aua le ipu o le lalolagi a tamaitai i lalo o le 17 tausaga. Ia, lea la e fuafua i ai, ia, le tatou pulega, ia, aemaise foi o le tatou au lenei, ia, tamaitai i lalo o le 16 tausaga le matutua. Faamalo atu ai foi le susuga i le faiaoga ia Juan Urea, ia, aemaise foi Lua Manuvae, o le taitai malaga lea, ia, po o le manager o le tatou au, ia, aemaise foi o le asosi soka, le afioga i le Ofisa Sili, ia, ma le pulega o le tatou asosi soka Samoa po o le Samoa Football. Ia, aemaise foi o le latou taaloga manatua o le kulupu A lea na faatulaga mai ai Samoa, lea na i ai ia taaloga ma Fiti, Niu Kaletonia, Tahiti lea na i ai ma Samoa. Iuga o taaloga nei, manumalo uma Samoa ia i taaloga i totonu o kulupu. lea la ma saofaga atu ai loa ia i le taamilosaga ia o taaloga o le pau manofo ia po o taaloga ia o le taaloga lea o le a foi le igoa semifinals o le taaloga lenei ia po o le taamilosaga lenei. Ia lea la e talitali po o ai le taaloga lea la so se lea la semifinals ai le tatou au ia i le vaega lena. Ia faamalo atu ai foi le susuga ia i le faiaoga ia ma i latou uma. Ia aemaise nisi o le mamalu o le atunuu o lo o tapuaia faiva o si o tatou au. Faamalo atu ai foi i matua, ia aemaise foi o le lagolago a le tatou atunuu, ia o lo o faapena ona molimauina, ia ma sa molimauina foi ma tapuaia faiva o le tatou atunuu, ia aemaise foi o le au nei a tamaitai i latou taaloga i le aso ananafi. Faatalofa i le vaega le Fexco, po le Western Union, pulega foi ma le aufaigaluega, ia pei o nisi nei o paaga ia a le tatou alaleo, ia o lo o fai paaga ia ma le tatou alaleo i pisinisi, kamupani, ia aemaise foi ia o nisi o faalapotopotoga. Faatalofa atu i le Matagaluega o Leoleo ma le latou pitolaau masani. Ia o le mataituina foi lea ia ma le faasoasoaina o le poloka o le auala ia i le mamalu foi o le atunuu o lo o usu mai foi le toatele, ia aemaise tulaga i faatauga ia ma tulaga ia o tapenaga o le Aso Sa o Tamā. O lea ou te tau matau atu i luga i le Facebook page a le Matagaluega o Aoga, ia o lo o tuuina mai ai ia le faamanatu ia ma le tuualalo ia mai le tatou Matagaluega o Aoga. Ia e faapea e faasilasilaga taua mo fanau aoga matua ia aemaise foi o aoga uma. O pili o suega aoao o lo o toe faamanatu mai ai ia pili o suega o le tausaga 10 ia ma le vaega foi lea o le vasega 8 ia aemaise o le tausaga 12 o le SSLC. Ia faapena ona tautuana ifo le vaega lea ia fuafua i ai foi le paketi ia a nai matua ia aua e eseese uma tau o pepa suega ia aemaise foi o mataupu aua pei a e lua amata mai le 28 tālā ia ma faagasolo mai nei i lalo ia e pei a o le tau na o nisi o mataupu ia e fai ai foi le fuafuaga ia o le faamanatu lava ia ave le faamuamua i mea e tatau ona fai i ai le faamuamua aemaise foi ia o le tulaga lenei ia o pili aoga o suega a le fanau ia manatua ia o le lumanai lea o le tatou atunuu ia e tatau foi la ona ave i ai le faamamafa ia ma le silasila foi a le tatou atunuu. O nisi o tatou faatalofa ia nisi o le malu o le atunuu o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel ia i luga o le tatou polokalame Talofa Samoa o lo o maimoa mai ai foi nisi o le mamalu o le atunuu ia faatalofa atu faamalo atu ia i lenei vaega o le taeao ia aemaise foi o le faafofoga mai a le tatou atunuu. E sina tatou faafiafiaga ia toe liu mai ia faaauau lea o le tatou polokalame talia ai taunuu mai o le vaega o le faleoloa o faatoaga ia mo lenei vaega o le taeao. O le faafiafiaga ia mai le aufaipese a le tapu otaota ia ma le pese aute Samoa. Le aute Samoa ua sili lou matagofie. Le aute Samoa matala mai le aso laufie. Lelei au sai atili ai lou ola lelei. Ua vane i upeti mamanu ai au mea elei. Le aute Samoa manaia tele i le vaai. Le aute Samoa ua lanu eseese mai. mai le fuga laau silisili ona lauiloa le aute, le aute Samoa. Le aute Samoa e tele mea e agai. Le aute Samoa e aoga foi e fai ai pai. Le aute Samoa e fiafia ai teine ma tama. Le aute Samoa e tete ai ia uevaga. Le aute Samoa manaia tele i le vaai. Le aute Samoa ua lanu ese ese mai. Le fuga laau silisili ona lauiloa. Le aute, le aute Samoa. Le aute Samoa ua sili lou matagofie. Le aute Samoa matala mai le aso lafie. Le lei sai a sili ai lau ia lelei. Ua mane i upeti, ua manu ai lou lelei. Le aute Samoa e tele mea e aoga ai. Le aute Samoa e aoga foi e fai ai pai. Le aute Samoa e fiafia ai teine ma tama. Le aute Samoa e tese ai ia uevaga. Le aute Samoa manaia tele i le vaai. Le aute Samoa ua lanu ese ese mai. Le fuga laau silisili ona lauiloa. Le aute, le aute Samoa. Le aute, le aute. Malo toeaina, o fea e usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a si la mea e tapisa mai gatai i le falekomiti. Faalogo le vaega lua o le polokiki a le Malo, la foi ua toe kumukumu ai gatai. Manaia tele ala. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Se iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao ala i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata o oe e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le falekomiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi i numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316 pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Nisi o tatou faasalalauga faapisinisi ia aemaise foi ia o le tatou faalauiloa mai na i le faleoloa faatoaga ia e fiafia foi e faailo i lenei vaiaso se isi foi lenei o faaopoopoga o le tatou feiloaiga ma le faleoloa faatoaga ia i nai ou uso aulelei ia o tamā foi ua taumafai ia ma faaolioli foi i le aso faapitoa mo tamā ia faatalofa atu ai le susuga ia Soke ia a Tumanuvao ia aemaise foi ia le susuga ia Greg a Sam ia i le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te oulua le auuso ia i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, Lagi Matafi, e ese foi le faalogologo atu i le malosi o lau siufofoga i lenei taeao. Ou te vaai atu i le malosi o lau siufofoga o lo o e faamamaluina pe te faatauaina ia le taua o le lanu samasama. Ioe, ioe. Ou te vaai atu pei se vailaau fofo lea o se mai ua leva ona e nofo ma oe. Ia, e faatalofa atu ma ofo alofa atu i le tatou polokalame i lenei itula o le taeao. I le faaopoopoga lava ia o le polokalame i le faigapaaga a le 2AP po o le Siufofoga o Samoa. Ia, e le gata i lea o le TV9, ia ma le faleoloa oloa mo faatoaga mo oe le faiatinae. E le gata i atinae o laau toto, o le atinae o lau faleofomanu, ia ma le gataifale la i oloa ua mafai ona faatauina ma maua i le faleoloa oloa mo faatoaga, ia aua au tapenaga uma aua le faaalualu i luma o lau atinae, ia e le gata i lea o le ola lauusiusi, ia o mea uma lava ua mafai ona e manao e tino, ia pe te vaai ni foliga vaaia foi e ola lauusiusi ma ola lauolaola lelei, ia aua se fofoga taumafa, ia o se lumanai lea aua le aiga. Aua e le gata ina tatou faia mo i tatou, a o le tupulaga ia po o tatou fanau o lea ua fai ifo i luga ia le tupuaga la ua i ai, o latou tonu na e aoga ai. Ioe. Ia e faatalofa atu, ia e fai ai foi maua ia ma fofoga a le Pule Sili ma le mamalu o le Pulega, e faatalofa ma ofo alofa atu ai i paga uma lava i le tatou faleoloa, le gata o le lala e tasi o le tautuaina le motu tele i Salafai, ia o lala e lua i nei Upolu. Faatalofa atu tama ma tina matua, ia, i lo latou foi ia tapuaiga mau. Ia. Ia, taputapuaia tatou i le ulufale ma le ulufafo. Ai, aua e le faigofie. Tatou ia na ona feala ifo lava, o mai. Ia, o nai tama ma tina o le faapea, ia, le Atua e talosia si au tama. Ia, aua tatou te le iloa le mea o lo o i ai le maatui ma le maagao, ia ma le maa faalaveaao, e ona peti le soifua ma le ola. Ia, e faatalofa atu, ia, i lau susuga o lo o tulai mai le foe e faimafofoga i le tatou polokalame i lenei itula o le taeao. Ia, e mulimulia foi se feau, ia, aua le tautuaina o si o tatou atunuu i le agai mai galuega, ia, ma tulaga faapena. Ia, ae le gata i lea, tulaga o lo o ua i ai, ia, le tetele o le faamai o lo o tatou i ai. Ia, moni. Ou te iloa ou te vaai atu oe e fiti le faamai ia te oe i le mea lea ua i ai. Ia, o le, a foi le igoa, fautuaga ia la e aumai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, e lavevea uma, e leai se tala faapena e fiti le mai, leai e mai. Ia, e lafo atu ia, aua e pau lava le vaega lea e fia tulituli mai e le tatou atunuu, se fesili. Ia. Se fesili, ia maua ai foi ni pepa talaoloa, ia aemaise ai foi, ia o se meaalofa sili mo le tama, mai le olomatua, ia ma le fanau. Soke, ia e mafai ona e fesoasoani mai po o le a se tatou fesili. Tala ai lea o le tatou laina 2142 mo le tatou atunuu. Faamolemole. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ou te manatu ona ua uma ona paelago le faatalofa i le mamalu o le tatou atunuu, faapea foi lona faafofogaaga. Ia, e lelei pea tatou agai loa i le tatou fesili. Ia, manatua o tatou fesili masani o tatou polokalame masani na o le $50. Ia, ae o le meaalofa lea ua saunia e le kamupani, ia, mo le tatou fesili, po o le tagata e taliina le tatou fesili i le taeao lenei, ua $100. $100, Tasi fesili, $100. Manatua, e leai ma se mea o toe maua fua i le taimi nei. Ia, moni. A o lea tatou agai sao loa i le tatou fesili, ia, ona tatou o agai loa i le tatou oloa, ia, po o nisi foi o faalauiloa, ia, o le tatou kamupani, ia, o ma savalivali mai ma maua. Ia, o le tatou fesili e faapea, e fia pasene o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa o le Aso Sa o Tama i le taimi lenei? Fia pasene, po o le a le aofai o pasene, lea ua faagasolo ai le faalauiloa a tama. Manaia, manaia fesili. Manatua 21422, ia le numera mafai ona valaau mai ai. Ia, ae o le a talatala, ia ma talanoa foi ia le au uso nei, nisi o tatou faalauiloa. Ia, ae lelei foi le faafofoga mai, i te i ua tau atu le tali i le fesili, i le tatou faatalanoaga. Iloa ai foi lea i, e i ai le tagata la e maimoa ma faafofoga mai, ia, ma mataituina mai le tatou polokalame. Ae lafo atu ia, talitonu, lea e fai ia faagasolo ia faalauiloa mo le tatou Aso Sa o Tama, ia po o fea o lo o taatia ai lea vaega faamolemole. O le aso ananafi sa maau ai toe motu tele i Salafai. Ia. Se i molimauina, ia, ma se i o ma matamata foi. Ia. I tulaga o lo o i ai, ia le tulaga o lo o i ai le aufai atinae i le motu tele i Salafai. Ia, o lo o ua i ai tatou valaau po o le sao lea. Ia, i ai la le tatou valaau, tatou atu i ai talofa. O ia, lea ua alu ese. Oh, sole. If you miss the bus, the bus miss you. O le taimi lenei, taimi lenei e maua ai le avanoa foi le tali mai tatou fesili. Ia, o se vaega e le au maua i nisi o tatou, nai o tatou tagata o lo o manaomia. Ia, a o le tulaga o lo o i ai le ma malaga se i faauma atu pea le ma tala i le motu tele i Salafai. Ua ma molimauina e 90% le aufaifaatoaga i le motu tele i Salafai. Ia. Tulaga o lo o i ai, so o lava se atinae. Ia, e ese foi le lolofi atu o si o tatou atunuu, aua o le upu lea pei ona taua i tatou polokalame i Aso Faraile taitasi. Ia. O le upu lea o se faalauiloa, o se pau, ia, a o se vaega foi lea e avatu ai se faamama-avega i le tau o le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, lea la ua i ai le tatou valaau talofa. Talofa. Ia, malo le soifua manuia. E 50% na e alu ai le faalauiloa le kamupani. 50%. Ia, o le a le tali lau susuga i le Faamasino faamolemole Soke? Ia, e uma toe a foi, toe fesootai atu. Ioe, o ai foi le valaau mai? O ai foi lea saunoa? O Sonia. Sonia, fea le sau i le valaau Sonia? O i nei Malua. Malua, o le a le numera telefoni? 715. 715. 9392. 9392, manuia lou aso. Ia, faafetai lava Sonia. Ia, soifua. Ia, manaia, manaia le tali, 50%. Lona uiga ua tilotilo foi lea Sonia, ua afa le tausaga. Ia. Lona uiga la ua fai mai Sonia, afa foi la ia tulaga o lo o i ai pasene i oloa. O le tulaga lava ia o lo o i ai ia laugatasia. O le vaaiga lena sa ma vaai ai i le motu tele i Salafai. Ia, uma le poloketi, uma vaega foi ia, ia e tatou atu la le tatou telefoni. Ia, talofa. Hello. Ia, saunoa mai. E 25%. 25%. Ia. Lau susuga i le Faamasino. Ia, e matou e tuuina mai pea la tatou tali, ia ma tatou suafa ma te telefoni. Ae uma faalogo mai pea i luga o le tatou, tatou polokalame. Ia, i le pasene sao, o ia o lo o faagasolo ai le tatou polokalame. Ia, o ai foi la le saunoa? O Vasati. Vasati. A fea le sau ai le valaau? I Faleula. Faleula. Le a foi numera telefoni? 37 35 21. 737 3521. 3521, ia faafetai. Manuia lenei aso. Ia faafetai. Tai lava Vasati. Ia. Ia, ai toe alu atu pea tatou story lea mai Savaii. Ae, ae le i faagasolo, talitonu, se i faagasolo pea le tatou faatalanoaga, tatala loa laia o le laina, tuuina mai loa, ia, ae o lea ua faamauina e le mamalu o le atunuu, ia. Faaauau la lau story aua o lea tau faalogologo atu pe manaia ua afua la i pasene, ia, o le mamalu o le atunuu fai faatoaga, toatele, ioe, e aoga ai. Ia, i ai, tasi le lala i le motu tele i Salafai. Ia. A o le pasene lena sa ma vaaia, e 90% ia le mamalu o le atunuu sa lolofi. Ia, o le isi vaega matautia ma manaia na ma molimauina, aua sa ma tilotilo foi lea i se vaega e laugatasia ai le faipisinisi, ia ma le tagata taitoatasi lava ia. Ia. O le tulaga lena sa i ai. Uma le poloketi, uma vaega foi ia i tulaga tau asosi e fund mai mea faapena. Ia. A ua tatou vaaia loa la tagata taitoatasi, ia e savalivali atu ma lana seleni sa faaagaga. Pei o le tulaga lena o lo o ua i ai, ia ma le tala lea, ua leva ona matou faatali i se Ioe. Ia o le isi sa faigata ona faatau sana uaea papovi. Ia, ia. A ua faigofie, ona o lea ua maua le pau ma le faamama-avega, ia le tulaga o lo o ua i ai le quality o tatou oloa la ua faatauina. Ia. Le best quality. Ia aua o le tatou pa, po o le pulu po o le a, e le moku le tatou papovi la ua i ai. Oi sole. Nifo foi la, matua putuputu lava o nifo, a o le maai. Na ona pai lava, ia e he tilo. Tulaga lena anagata o tatou oloa. Anagata. Ia faamalo. Lea, tuu atu ia, lafo atu le avanoa ia Soke po o le a se tulaga mai, ia, o le tatou fale oloa, aemaise foi o tatou faalauiloa, ia, ua faagasolo i lenei taimi. Molemole. Ia, e ese foi le tali mai o Savaii, pei ona saunoa ai le susuga ia Craig, i le matua atu foi, ia, i le motu tele i Salafai, ia, molimauina mai foi e le vaega foi o lo o gafataulimaina o tatou faleoloa, ia, le fiafia ma le taupati atu o le mamalu o le atunuu. Manatua le tele o tatou polokalame ia e fai, e tatou talanoaina lava le pa, ma tulaga faapena le agata o tatou pa mo manupapalagi, e gata foi lea, ia o meatuaolo, ia o tatou pa mo, ia le mafaufau loa e fai sia se special, ia ma taliaina foi e le Pulega, ia ma le aufaigaluega, ia ma le afioga foi i le Pule Sili, ia o le tatou faapitoa o lo o alu i le taimi nei. Ae manatua, ia, o le Aso Toonai nei, ia po o le aso a taeao, ia, e faamaeaina ai ia o tatou, le tatou faapitoa lea alu i le taimi nei. Ae manatua, ia aua ne i misi lou avanoa. Ioe. Ia, a o le tatou fesili lena e tuuina atu, ia, o le tatou pasene lena o le tatou faapitoa lea alu i le taimi nei. Lea ua tuu mai ai ni fesili o le i tali a le mamalu o le atunuu. Ia, a o lo tatou faapitoa lena, ia po o le pasene lena, ia o lo o faagasolo lo tatou faapitoa i le taimi nei, ia mo le nofo silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu. E le gata foi i lea, ia, pei foi ona taua le le faamai o lo o i ai i le taimi nei. Ia. Le isi lena vaega sa matauina le le lolofi atu o le mamalu o le atunuu, na tagata taitoatasi, le faatauina o le tatou vailaau, ae le gata i le tatou vailaau, le tatou mist blower. Ua matuai a foi, matuai molimauina e tagata le taua o tatou mist blower, e le gata foi i le tatou vailaau, ia aemaise lava le tatou chlor, po o le tatou vailaau lea e fai lava si malosi, ia, mo le tineia, ia, o lenei foi manu faalafua lena. Ia le gata foi lea, ia, o le tatou icon, ia, ma nisi foi o tulaga, ma nisi foi o tatou spray i le faatauina e le mamalu o le atunuu. E le gata la i le mamalu o le atunuu, ia o kamupani eseese. Aua e pei lava o le tulaga foi lea sa tatou pesepese atu ai lava, mai lava i le amataga o le faamai, sa le mapu lava le tatou faamanatu, ia po o le ma faamanatu foi ia e le faleoloa faatoaga, susu atu e faatau sau vailaau e faga na, ona ua pesi le faamai. Ia, o le tulaga lava lea ia tatou pei e, a foi, pei e faaleano i ai taimi. Ia. Lea la ua amata ona malosi ua i ai soifua o maimau ai. A, ia, a lea foi ua amata ona toe lolofi atu taimi nei, ia, ae sa le mapu lava le pesepese atu i le taimi faatoa amata ai le, ia le faamai. Lea foi la toe faamanatu atu le mamalu o le atunuu, a, su atu e faatau sau vailaau e puipuia mai ai lou maota ma lou laoa, ia, mai iniseti faalafua, ia, ae le gata i lea, ia, pe tatou te take la i le, i le namu i le taimi nei, ona o lo o feaveaiina ia le faamai, ia o lo o pesi i lenei vaitaimi. Ia, po o le tulaga lena, tatou faapitoa ma le tatou faamai o le dengue fever, ia, o lo o laualuga i le taimi nei, ia, i totonu o si o tatou atunuu. Malo, malo faafetai. Ua tatou taua ma tatou talanoa i le vaega lea o, o le vailaau lea e tinei ai le iniseti faalafua, ia, o le namu. A, ia, ona o nisi o le mamalu o le atunuu, a, ia, e lelei foi le talatala ma talanoa ai foi. E i ai se pemita foi lele, a, e pe tutusa ia le faatalosagaina o vailaau lea tinei ai le namu ma isi vailaau aua e i ai isi vailaau e mafai ona talosaga le pemita seiloga faaali atu le pemita e mafai ai ona faatau faatoa mafai. E faapena foi la le tulaga i le vailaau lea mo le tineia o le namu faamolemole. O se tasi lena o vaega ua faasafua ai foi lea le loto alofa o le Faleoloa Faatoaga mo le mamalu o si o tatou atunuu. A, ia e tagata e musu lava e faatau le vailaau, ia e pea mai o le pemita ma tulaga faapena. O le tali atu i le faafesili, e leai. A, e le faatauina ia le tatou vailaau nei i se pemita. A, a o fua faatatau uma lava o vailaau, o lo o pipii i le pito i tua ia po o faailoilo o lo o mau i le tino o le oloa. A, e mafai ona fesoasoani ia le aufaigaluega, a, aua o i latou ua i ai tomai ma agavaa i le faatinoina ia po o le faamatalatalaina lea, a la ua i ai foi ma le iloa, ia, o le faaaogaina o le oloa lea i le taimi alagatatau. Ia, o le a foi se umi e last ai ma tulaga faapena. A, o tulaga na matou te fesoasoani ai, a o le tali fesili, e le faatauina le pemita tatou vailaau nei. A, ua faasafua le faatauina ina ia mafai ia ona ofo atu e le Faleoloa Faatoaga ia lenei foi ia meaalofa i si o tatou atunuu. Ioe. Ia, manaia, lea la ua tali manino, a, e le i ai se pemita, a, ia ua mafai foi loa la ona faatau e so o se tagata. O le isi fesili faamolemole, a, o oloa uma o le tatou faleoloa lea e faagasolo ai ia le tatou special po o le falauiloa lea mo Aso Sautama pe na o nisi o vaega faamolemole. Ia, manatua foi le tolu vaiaso tuanai, sa tatou talanoaina ai lava le tatou special lea ma tulaga o i ai. E le gata foi i lea, lea sa tatou live tuusao atu lava i o i le tatou faleoloa i le lua vaiaso talu ai. Ia, sa tuuina atu ai foi, ia, ua na o le itu lava o faifaatoaga. Ia. Mea tau pa, ia e le gata foi i lea o mea faaaogaina i lafumanu. Pei o vailaau, ua i ai vailaau faapitoa mo lafumanu, o masima, masima o tatou manupalagi, ia, ma tulaga foi faapena. Ia, la ma isi lava tulaga. Ia, mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu, ia, ae manatua, o taeao e faauma ai le tatou pokalame, ia, po o le tatou faapitoa nei. Ia, a lea a le i toe maua mai se tali, se isi tali a le mamalu o le tatou atunuu i pasene, ia, o lo o faagasolo ai ia le tatou, tatou faapitoa. Ia, i le taimi nei mo le Aso Sa Tama. Ia, malo faafetai. Ia, talitonu, a, ia, o le a tatou tatala loa le laina, a, tuuina mai. Ia, o pasene ia na aumai, a, e 50% le isi ae 25%. 21422 numera e mafai ona valaau mai ai le tatou atunuu. Ia, aua foi le tatou fesili. Se i toe faamanatu mai, o ia, lea ua i ai le valaau. Talofa le valaau. Talofa, e le o manino mai. Ia, ia, saunoa mai. 20%, 20% lea e valaau mai ai. O ai foi le saunoa? O Ana. Ana, a. O fea foi le sau ai le valaau, Ana? O i Fasitoo-uta. Fasitoo-uta, a. O le a numera o le telefoni? 774 9496. 774? 9496. 9496, a. Ia. O le a sou silafia lau susuga i le Faamasino? Ia, ou te iloaina foi ua oo foi le tatou taimi faamaeaina i le tatou pokalame. A, ae e sau loa ma le tali sao lava lena le susuga ia Ana. E titi lava a matou e o ma le ma $100 le autā. Ia, ae sau loa ma le tali sao ia le susuga ia Ana. Faafetai lava Ana mo le tali matagofie. Ia, faafetai foi. E manatua ai ia le, le faalaga mai a le, a, po o le taaloga lea o le fusuaga, a, fai mai le tala le, a le faasalalau, And Saved by the Bell. And Saved by the Bell. Saved by the Bell, ioe. Ia, e faamalo atu i le tamaitai ia Ana. Ia, o le mea lena e manaia ai le leo o se maumaga po o se faatoaga. Ae mafuta mai pea le falelogo. Ia, atonu foi o la ua iloa e Ana. E tau faaletonu laitiiti le paketi mo le satama. Ia, po o i ai foi se mea ua waste ai e Ana le mani. Ia, o le meaalofa lea a Ana mo Papa. Ioe. Ia, o tama matua, tama laiti, Ana pule oe i lau voucher le O le a le vailaau e te manaomia e ave i tama laitiiti ma tama matua. O le mea lena o le mea a oe. Susu atu ma se ID. Ia, e ma te iloa ai. O Ana sao lea. Ana lea. I te o ma faatali o Ana Tumanavao. Ia, ae laku o Ana a Sam. Ia ona faaluafesasi ai lea o le polokalame. Ioe. Faapena. Ia, malo faafetai. Ia, ona o le tatou taimi, lafo atu ia, faamaea mai. Ia, aemaise foi, ia, faamanuiaga mai le tatou faleoloa faatoaga. Ia, aua foi lenei vaiaso ma le faaiuga o le vaiaso, aua le Sao Tama. Ia, momoli atu le agaga faafetai, ma momoli atu le agaga faamanuiaga ma alofaaga mai, mai le Pule Sili, ia, le Afioga ia Toomata Aki, ia ma le Afioga ia Afamasaga, ia, mo le mamalu, ia, mo tamā uma o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia maua pea i tatou le Aso Sa Tamā fiafia, tautaofiofi mai le tagofia o le ava, ia aua e fiafia, ia e uma ifo, ia ua misa foi ma tinā. Ia saogalemu mea uma, ia i o tatou, ia maua lava le fiafia, a o le pei o le tulaga lava lea i le mamalu o le tatou atunuu, tamā uma, a maua le fiafia o tinā ma le fanau, ia ua matuai 100% lea. Tau aloalo ese mai ai tatou ma le ava malosi ma tulaga faapena pei na o le faafiafia ai, ia ae uma ifo o le misa. O le misa. Manaia le faamanatu. Ia, le agaga faafetai, ia le mamalu foi o le tatou atunuu ma faamanuia tele atu le Aso Sa Tamā, le mamalu tele o le tatou atunuu, ia tamā laiti, ia tamā matutua, ia ma tamā faaolioli foi, ia mo outou se Aso Sa Tamā fiafia. Ia faafetai le tatou polokalame, faafetai foi ia i latou tuuina mai o latou tali, ia i le tatou fesili i faapea ona tuuina atu ia i luga o le tatou leitio. Ia ae manatua, so o se tatou polokalame lava e i ai lava le tatou fesili. Tauina i manuia ia le weekend, le alo atu i le weekend, ia ma le Aso Sa Tamā i le mamalu o le tatou atunuu. Ia na ata foi lea ia le pulega ma le aufaigaluega o le 2AP ia ma le TV9 ia i lenei aso ma lenei weekend. Soifua. Ia, malo faafetai, ia, o le susuga lena ia Soki Tumanavao, ia pei foi ona fai foi laua ma sui, ia ma fofoga taumolimoli o le tatou faleoloa o faatoaga, ia aemaise ai ia o faamanuiaga mai le tatou faleoloa. Mo se isi feiloaiga a le tatou polokalame lenei ma le faleoloa o faatoaga i le aso Faraile o le vaiaso fou, pe a momoli ma taitai atu ai lo outou soifua, ia a o so matou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamanuia foi le Aso Sa o Tamai le tatou faleoloa o faatoaga, ia aemaise foi lua susuga, ia faapena ona maua se Aso Sa o Tama saogalemu ma le fiafia, ia i lenei foi tausaga. Ae mo le taimi nei, ia ua tauluga atu ai foi ma le tatou polokalame Talofa Samoa, ia ta le iva o tatou talafou mai le leitio faava-o-Malo o Niu Sila, ia manuteleina lenei aso i lo tatou atunuu.